Nah, setelah kalian mengetahui apa itu sekolah kedinasan dan jenis-jenisnya, kalian juga harus tahu nih beberapa informasi terupdate berikut. Di antaranya, hanya 63% pelamar Kementerian Perhubungan yang lulus tahapan administrasi, hanya 25% pelamar yang lulus SKD pada 11 sekolah kedinasan perhubungan pada tahun 2018, dan hanya 10% pelamar yang lulus SKD IPDN pada tahun 2017. Penyebab kegagalan yang harus kamu waspadai di antaranya, kurangnya kelengkapan dokumen administrasi, kurangnya penguasaan referensi soal-soal SKD, tidak mengetahui strategi mengerjakan soal SKD berbasis CAT, tidak terbiasa menggunakan TKD berbasis CAT, dan tidak mengetahui peluang kelulusan di sekolah yang dituju. Nah, jawaban dari semua itu adalah Bimbel Bina Taruna Wiratama, gerbang masuk ke sekolah kedinasan dan CPNS atau ASN. Bimbel Bina Taruna Wiratama atau disingkat Bimbel BTW telah mengembangkan sistem bimbel yang mampu mengantisipasi masalah-masalah kegagalan masuk sekolah kedinasan melalui penggabungan bimbel sistem online dan dilanjutkan dengan bimbel sistem tatap muka. Apa sih sistem online dan sistem tatap muka itu? Sistem online. Sistem online kami rancang agar kalian dapat terus berlatih soal TKD dimanapun dan kapanpun tanpa mengganggu kesibukan atau aktivitas kalian. Lalu dengan menggunakan sistem online, otomatis biaya bimbel akan jauh lebih murah dibandingkan dengan sistem bimbel pada umumnya. Sistem online kami juga memiliki konsep dipaksa untuk terbiasa, di mana kalian akan diberikan 5.000 soal yang terbagi dalam 50 modul. Sehingga semakin kalian pelajari, akan semakin kalian kuasai materi TKD-nya. Nah, itulah yang akan menjadi amunisi kalian untuk berperang melawan seleksi TKD. Dan desain modul kami dirancang menggunakan sistem CAT, yaitu sistem yang digunakan BKN untuk mengadakan seleksi TKD. Dan setiap modul terdiri dari 100 soal sesuai standar BKN, yaitu 35 soal TWK, 30 soal TIUH, dan 35 soal TKP. Dan dapat dikerjakan berulang hingga 5 kali. Selain itu, sistem CAT kami juga dilengkapi dengan waktu pengerjaan yang sesuai dengan standar BKN, sehingga kalian dapat berlatih menggunakan strategi optimasi waktu. Wah, syik banget ya! Tunggu dulu, bukan cuma itu yang spesial dari bimbel BTW jika dibandingkan dengan bimbel online lainnya. Setelah modul selesai dikerjakan, nilai kelulusan juga langsung dapat diketahui disertai dengan kunci jawabannya. Sehingga kalian dapat mengevaluasi kelemahan kalian dan berlatih pada tes yang belum melewati passing grade, yaitu pada TWK, TIUH, dan TKP. Wah, kamu bisa jadi well prepare banget ya. Oh iya, sistem online kami juga menyediakan rapot atau laporan kepatuhan dan evaluasi capaian hasil bimbel. Jadi, perkembangan kamu akan terus terpantau. Rapot perkembangan hasil bimbel yaitu yang berupa evaluasi kepatuhan mengerjakan modul dan evaluasi tingkat kelulusan menunjukkan seberapa rajin kalian mengerjakan modul yang diberikan dan seberapa besar penguasaan materi kalian. Nah, untuk melanjutkan sistem online, agar peluang kelulusan kalian makin besar lagi, kami juga memiliki program tatap muka. Namun, kalian harus menyelesaikan persentase kepatuhan minimal 80% dari jumlah modul yang diterima dan persentase kelulusan minimal 80% dari jumlah modul yang dikerjakan. Nah, kalau kalian sudah menyelesaikan program online dengan baik dan mengikuti program tatap muka, jamin deh, peluang kalian lulus sekolah kedinasan yang dituju pasti semakin besar. Karena di program tatap muka, kalian akan mendapatkan pengetahuan tentang pengenalan sekolah kedinasan langsung dari para alumni sekolah kedinasan. Di sini kalian bisa konsultasi mengenai banyak hal, mulai dari peluang kelulusan hingga kehidupan kampus nanti. Lalu di hari kedua, kalian akan diberikan latihan penyiapan administrasi pendaftaran, mulai dari pelatihan pembuatan dokumen administrasi dan layanan checking kelengkapan persyaratan administrasi. Kalian masih ingat kan kalau banyak peserta di tahun kemarin yang gagal pada tahap seleksi administrasi? Jadi bagian ini penting banget buat kalian. Nah, hari ketiga kami akan memberikan pengenalan materi untuk tes selanjutnya, yaitu tes potensi akademik, tes kesamaptaan, wawancara kesehatan, dan lain-lain. Dan yang tak kalah penting nih, kami akan mengadakan
tes tryout dengan memaksimalkan strategi yang telah diberikan sebelumnya. Jamin kalian pasti akan sangat siap menghadapi TKD berbasis CAT. Nah, itu dia tadi manfaat kalau kalian ikut bimbel BTW. Tapi kalian pasti masih bertanya nih, apa sih bedanya bimbel BTW dengan aplikasi bimbel lainnya yang bisa kalian dapatkan dengan gratis? Mari kita lihat perbedaannya. Nah, di sini kalian bisa lihat kalau aplikasi gratisan itu modul dan referensi soalnya terbatas, serta kalian tidak bisa mengerjakannya secara berulang. Lalu, tidak didesain berbasis CAT dan tidak ada strategi optimasi waktu. Mungkin kalian sering melihat ada muncul iklan yang akan mengganggu kalian tes. Serta yang paling penting, tidak ada monitoring perkembangan hasil belajar. Nah, bisa kalian bandingin dong ya dengan aplikasi bimbel BTW yang memiliki 5.000 soal yang dapat kalian kerjakan secara berulang, yaitu 5 kali pengulangan, dan menggunakan sistem CAT yang digunakan oleh BKN, serta memiliki fitur untuk strategi waktu. Pastinya nih nggak akan ada iklan yang dapat mengganggu kalian saat melakukan tes. Serta hal yang paling penting adalah disediakan pembahasan untuk bahan evaluasi kalian, serta terdapat fitur raport atau perkembangan hasil belajar. Kalian masih kepo juga tentang kami, Bimbel BTW Bina Taruna Wiratama, gerbang buat kamu masuk ke sekolah kedinasan. Pengelolaan Bimbel Bina Taruna Wiratama dilaksanakan melalui perusahaan berbadan hukum, yakni PT Bina Taruna Wiratama. Bimbingan belajar Bina Taruna Wiratama adalah bimbingan belajar yang menjawab keprihatinan akan tingginya angka ketidaklulusan dalam tahapan seleksi atau tes kompetensi dasar yang dilaksanakan oleh Badan Kepegawaian Negara, baik dalam penerimaan CPNS maupun sekolah kedinasan. Bimbingan belajar Bina Taruna Wiratama merupakan pionir dan satu-satunya bimbel yang digagas dan dikelola oleh gabungan beberapa alumni perguruan tinggi terkemuka, yaitu ITS, ITB, UGM, UI, dan UNUD, dan langsung dari alumni sekolah kedinasan, yaitu STTD, IPDN, STAN, STPI, dan STP. Gimana? Gak akan ada deh bimbel online lainnya seperti bimbel BTW yang memiliki referensi 5.000 soal simulasi SKD atau TKD, melatih kalian mengerjakan TKD dengan sistem berbasis CAT, memberikan strategi untuk memaksimalkan waktu dalam mengerjakan TKD, memberikan kalian pengenalan jurusan dan kehidupan kampus di tiap sekolah kedinasan langsung dari alumninya, memberikan konsultasi peluang kelulusan di sekolah kedinasan yang akan kalian pilih, membantu kalian menyiapkan persyaratan administrasi secara lengkap untuk sistem pendaftaran online, memberikan pengenalan tahapan tes selanjutnya yaitu tes TPA, psikotes, kesehatan, kesamaptaan, dan wawancara. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ke channel YouTube kami, Bimbel BTW. Bimbel BTW, gerbang masuk sekolah kedinasan dan CPNS atau ASN.